Mój najważniejszy Geburtstag. Halo, słucham. To godo. A, to ty. No, ja. Dzięki za winszowanie. Jaki co? Jaki ja jest stary? 70 lat mi dzisiaj pisło. Aha. Musisz miarkować, co hop 70 lat stary w doma, to jak szolka z uczaskanym uchem. Chycić nie ma za co, a wyciepnąć żol. Ja, miarkuję. On ale miał ci palcyska poskręcane nie od reumatyki, ino od tego, że Ford jednym cięgiem nie wypuszczał sznapsa z gracy. Bez tuż mu te palcyska poskręcało. Ja, nie ma się co dziwać, nie ma się... Przecież ten nasz kamrat Sztyjc i Norożoła, kurzynie, lotanie za babami, toż tyż na ostatku miał ten herszlak, prawda? Ja. U niego też jakiejś spytali w aptyce, jak chciał kupić kondomy, jeśli momu aptykorka to gryfnie zapakować na giszynk. Nie godaj, hopie. Przeca u niemu stoi śmierć przed oczami, hopie. Ja, byłek u doktora, byłek. Przykazał mi, co bych zadował się ino ze babami, które mają co najwyżej 40 lat. I to ino modo wyglądali. Co czemu ino 40 lat? Ano, bo one te 40 lat stare tak wartko już nie śmiatają. Nie pytają, on im się też już ścigo do tych ostatnich babsko-hopskich zachów. Miarkują i że to już też będzie wnet szluz z tymi uciechami. Ja, powiedział mi doktor, i że mam taką niemoc. Jest derkusie jakoś, no, tak jakoś się na Róza mianuje. Nie, moja stara Elza, a na miano ani Róza. Ja już mam, to skleroza. Na zicher skleroza. To? Jak to się objawio? A, no to jest dukszogotka. Masz czas. A, miarkuję. Szkoda. Toż też daj pozór. Łońskiej zimy przystawiłeś się, przygodowałeś się w naszym knapszapcie jedna babeczka. Tak o razinku 40 lat staro, jak mi przykazał doktor. No a jak że ją przykludził do mnie do dom, jak to bez zima, nahajcowały we kachloku. Ja nafolowałem weselnie, nahajcowały i tak zarają. Jedna szaufelka wągro do kachloka, jeden lampus wina do babeczki. Szaufelka do kachloka, lampus wina do babeczki. No tak długo, a że się u niej blangorko zrobiło. No kejci już ona była tako łoschajcowano, poczła ci się seblykać. No i przychodzisz ciepła switer, za tym jakielka Faltenrock i ta swoja keculka. Jak u niej pomógł ino ściepnąć sycenhalter. To? Ja, ale musisz dawać pozór, bo mnie guma przy ściepowaniu tego cycenhaltera praskła w pychol i kejby nie bryle wyczasłaby mi ślepia. Nie batki, no, takie pufiaste barchany, żadne stringi i no rube futerbachowe galotki. Ja, sama ściepła. Ja i miałem ci ją blank sago, tak jak ją pombuczek stworzył. No ja, blank sago, wziąłem ci ją tak podparza, a nie za półżytki, wziąłem ją podparza i wieda ku Zofie. Mam ją, blank sago. Jak to kaj? No legła na Zofię blank sago, jest z derkusie blank sagusinko. No ja. I 100 pierunów, sam żech ci blank przepomniał,
co się dalszy robi. Ja, to już po 70 lat, a zdawało się co ino jakiś głoszkliwy łokam żyk. Blank nie miarkuja po jakiemu, ale wlazły mi pod palcyska takie słówecka. We długich rajzach cugie mieci cosik całbrownie kojącego. Miałeś ci tako zapowiedź, przedsmak tego, jak będzie wyglądało życie po 80. Wszystkie te zachy, które sprawiają uciecha 80-latkom, zaziranie cepiatym weźrokiem bez okno, grzymota we fatersztulu, głupim plecyním i zmożeniem godaniem na śmierć wszystkich tych głupich jak font kudeł, którzy bez sufal zicli kole nich. Napoczło nabierać dla mnie osobliwego znaczenia. No, żyć, a nie umierać. Eugen Pniokov.